oras na naman para sa masayang balitaan at kumustahan. This is 101.5 Greetings Live Call. Kasama ang makukulit na DJ Vic Donoso III at DJ Potpot. Ang grupo mo! Short FM. Short FM. 101.5 Short FM. The best radio station in Dumangas. Kag siyempre ang inyong paborito sa 2022. Ini ang 101.5 Short FM. Basta Short FM. Nami. Okay, sa kamadad nga morning, mga kagrupo mga short. Musta naman nato nga Sabado, no? Welcome back sa atong program kada Sabado sang aga. Yes. This is Saturday morning at awan. Hindi kami late ni DJ Potpot. Oo, diba? Nabili lang kami kapangapin, no? Kahit ang mga topic, pati sa mga uyab, no? Kahit Okay. ang bal ni DJ Potpot daw maka-nobya na siya ko daw sa subong Wow. subong October. Okay, so DJ Potpot, kumusta? Yes, okay man na DJ Vic, kare medyo matugnaw, no? Natugnawan. Lapit ng Pasko to mo ginamatabo sa aton. Nagapangita kita sa makupang sa mga Yes. bugnaw nga kagawon. Oo, nagpapaskong malamig ang si Minahangin. Yan, naman ako. So, since kitsa last week, wala ko naka-duty no kay medyo na nagsiburo no, tamaan ka wakal. No? Actually, sang Sabado, amo to siya ang akon nga, New Year, kay birthday ko to actually, DJ Potpot. Yes, so belated happy birthday once again Sige, na DJ Vic, no? thank you. Kag Labor Day sa akon nga mother, amo to siyang Labor Day niya, kaya mo nga time nga labor niya ko. Yes. Okay, thank you so much sa mga nag-send sa ilang mga greetings sa akon sang September 24, 2022 sa akon nga kadlawan. Kag until now, wala pa man sang 1 week. Yes. So, pwede pa ka makapadala sang gift, no? Kung daw mabudlay sa inyo mapadala sang gift nga bagay-bagay, pwede ka makapadala sang GCash, no? Para Ayan. social. Hindi na uso sumong yung mga bagay-bagay, mas ma-appreciate sa mga tao ang GCash. Okay? Paano na lang kami nga mga wala Gcash? Open sa mga apps ang GCash. Wala sang limit as long may cell number ka. No, kay mas mapos ang padala na sa GCash. Hindi mo na kailangan magkanto sa mga ibang pa nga mga money transfer. Yes. Kaya kung may mga parinti ka sa gawa, mas madasig ang padala na, no? Okay, sa mga gagali, sa mga is October 1, 2022. Yes. Medyo madasig na, no? Ang atong inadlaw. Pila na gilang ka sinimana, mag-Pasko na kita. Kag ano sa mga bulan? Pulong bulan. Pulo kon siyam guro. Pulo. Okay. Kay October, November. Okay, pulo. Ito na ako nga mathematics. Okay, sa inyo na mga panimalay sa atong mga housing nga nakatutok sa aton sa 101.5, no? Basi nagtalang pa kamo dira sa nagapamati sa aton nga Facebook Live. Ara na kami sa 101.5 para pa mas manami pagid nga reception. Mas manami nga mga programa nga mag-aabot sa dasang mga sinimana sa aton diri sa Short FM 89.1. Yes. Sige, ulo po kita sa kasubang alas 9 sa aga kag pwede ka mo siyempre makapanawag. Pwede man maka-text. Yes. Pwede man makapadala sa diri sa amo sa pamahaw. Exactly. Sa aton nga hotline, DJ Potpot. Yes, atong hotline number mga ka-short ang 0930-681-6373. Yan, kung kinahulat ninyo, Sige. tawag na kag mag-text. Okay, so then loud and clear ang audio mo nato sa Facebook. Sa akong account nga Vic Donoso III. Kag nakatag man sa Short FM Dumangas sa kay DJ Potpot. Kag Yes. actually nag-attempt ako mag-live man sa YouTube. Galing daw hindi kaya sa akong laptop daw nag-buffer kinamo daw stop ko ang YouTube. But anyway, may ara kita akong replay sa YouTube. Karon sa tapos panyagang program nato i-replay nato sa YouTube, no? And talking about YouTube, no? Basta gusto niyo mag-disco-disco kung gabi, kung wala man nakamaobra, tuning ka mo sa akong account nga DJ Vic Donoso III kay nag-live mixing ako dakon gabi sa Yes, YouTube, no? oo. Alin alas 7 hasta alas na 10 sa gabi, no? Adlaw-adlaw na siya makita kita dito. Kag pili ka mo dito makahataw-hataw man Yes, gabi. Okay, so as of now, sa atong Facebook Live DJ Potpot, Yes. si Tintin de la Cruz. Kilala mo ni siya? Yes, si, Kilala nato na. si idol natin Si Guapa. Good morning, DJ Potpot, kag DJ Vic. Sige, so good morning man sa imo da Yes, good Tintin. morning. Doon na miss nato ng audio ni Tintin, Oo, no? no? Okay, kag of course, live ba kita sa account ni DJ Potpot? Yes, Ang, no, sa account mo EJ kay... Gunato mga ka-short. Official Facebook account na ha, para hindi ako matingala. ang iyang legal nga account, no? Ang illegal niya, anong illegal mo account? Secret. May isa man ako account gali ang Short FM DJ Vic Donoso Yes, III. No? Pili ba oo. si gusto niya ka i-add kay
sa akon nga account nga Vic Donoso Twitter, hindi na kamo da pwede makasalot kay naka 5,000 friends ako. Yes, Amo oo. Amo na ang problema sa akon bisan nga medyo suplado ako sa personal. Pero damo nag-add sa akon. Actually may 1,000 pa. Pero dito kamo sa Short FM DJB kayo dito kita mga friends, no? Yes, and speaking, syempre, may araman DJ Potpot. Manong EJ, search nyo lang sa Facebook mga ka-short. Kay Kisalan ko din mag-online sa ako ng official Facebook. Nag-vlog mo ni. Nag-vlog ni si Putput kay Yes, so, sa sabi mga vlogger. kita ko Kisay, labi na ginoon mga paghigugmang istoryahan. Basta may mga problema kami na basta plano nyo magbulagay sa inyong anubya. Yes. Kag wala ka mo sang Pares. wala ka mo sang sang rason nga para magbulagay ka mga duha kay natak-an ka na sa iya. Kay perti ka marure. Pa-advise ka mo kay DJ Putput Yes, para oo. ulupod ka mo away ng mga nobya. Ayan! Okay, expert ni si DJ Putput ha. By the way, may topic kita sa mga may topic kita. Yes, so, speaking gali sa aton nga mga ka-short dira, no, this coming October 3, sa mga gakalat sa Facebook subong Ano, gakalat? National Girlfriends Day ko, no? Sa aton yung mga ka-short, may nag-flex na kamo or sa mga kababainhan na naton, flex bala ka mo. Ito uso na sa no? Oo, sa mga millennial time gid subong, no? Kag sa itong mga estudyante, no, nagamamat na balik kita sa klase, sa high school, do damon ako masugatan nga naga-holding hands. Naga-holding hands sa plaza, pati joke. Sana all. Damon na sa mga estudyante ko. Pero nakita, literal, no? damo gid man sa plaza, Golding Hands. Sila Oo. binakon hapon nga ma. Nagidlaw man, maglagaw-lagaw, no? Oo. Kita mo si paring na PDP Star, pero sa plaza, no, may ka-holding hands man. Oo. Ay, nagapamati sa itong Facebook Live. Good morning, DJ Vic and DJ Putput. Yes. Na adlaw na kamo. Kaya na pa kami di, kaguro adlaw na. Kaya na pa kami di nag-music alas 6, alas 5:30 na. Okay, acknowledge naton sa Facebook Live si Ma'am Christy Robante, ang gwapa nga teacher sa Dakotan Elementary School. Good morning sa imo, ma'am. Happy listening. Happy Saturday morning. Good morning, Sir Master DJ Vic and DJ Putput. Sige, salamat mga once again, Ma'am Christy Robante. Kag si Francis Diaz, ang brother ni DJ Kim Botido. Salamat sa pag-monitor. Kag si pare ko Pablito Pedregosa dala sa may Duenas Iloilo, ang gwapo nga principal dala. Thank you so much, good praise sa pagpamati. Kag si Lindsay Ferrer, good morning DJ Vic and DJ Donoso DJ Putput. Sige, sa likewise gid kag sa akon nga gwapo nga estudyante nga subong sa Metro Manila kay sa mga teacher, no, saka choreographer sang Kisiki no nga grupo, no. Si Sir Neil Kaiser Baguna. Shout out sa amon di mga ari di sa Pasig City. God bless, sir. Sige, salamat man Sir Neil Kaiser Baguna. Ang akong dating sa pupil sa may Sapao Elementary School. Okay, DJ Putput? Ayan, so good morning dahil sa mga Facebook Live viewers sa akong official Facebook account ng EJ Gonato. Hello, good morning sa kay Kathleen Dirutas, kay J. Marklin de la Puerta, and also sa kay CJ Maravilla sa NIPD Fiesta nga nagatutok sa aton subong. Kagaraman si Kim Pinaso, si Rihanna, si Tintin, kag Okay. si DJ Red Dragon. Ano Good siya? morning gid sa inyo tanan. Nakapamahaw na kamo? Kung wala, para riyas kita. Ayun. Kiting punta ko ng pamawa. Okay, si Baba Doms, nag-text no. Good morning, ari ko di subong sa Dumaraw, Kapis. Siyempre ng lalaki naman. Pati joke. Ari ko di subong sa Dumaraw, Kapis. Shout out lang sa family di Rotas. And Piliri and Advance. Happy Fiesta this coming October 8. Thanks, kid. Din may fiesta, Mama Doms, sa Dumaraw. Ang fiesta sa sa may Nguslog Dumaraw. Oh, sige. Asa din to nga lugar? Sa may Nguslog Dumaraw. Dito naman sa ako nasubong ng Kapis. nangabog. Oo, nangaswa. Pati yan. Nangitas ang ginawa wala si Mama Doms. Okay, kag of course gusto mag-pa-shoutout sa ako ng Facebook Live kay DJ Putput. Yes. Sugpo na kamo dira kay basahon nato kada pagbalik namon. Okay, DJ Putput, so magabalik kita ni sa aton nga mga music no. Sa kita Yes. subong alas 9 bisaga, medyo malawig pa ang chimpo. Okay, kamo nagapamati sa Saturday morning atawan. Dahil lamang sa pinaka-paboritong stasyon sa mga dumanggasanon. Yes, ini ang 101.5 Short FM. Basta short FM. Nami. 101.5 Short FM.